Mihlano metsotso ka morahora ya borobonga tsatsi ke lona la mantaha momamedi dumela hle wena ya mametseng sebeletsena ya lesedi o ka ba ofising ya hao dumela hle o ka ba kantorong mono ke ntse go shebile athe emong he a re thudi baby nna ke ka hara sepalangwang saka ke ya mosebetsing le wena dumela hle la be mono dumela hle a re ke tshwere ka thata thuli ke tshwere ka thata mosebetsi ka lapeng ka mona o mpeteditse dumela hle le wena me ke sentse ke re hohle mo mametseng sebeletsena ya lesedi o le teng dumela emong a re ngwaneso ke sepetlele ha o bua tjena thuli ke kene ihlile bophelo ha bo monate le wena ke na le wena nanola mathemalodi ka jeno ya o dumedisang ke tholwana moletsane me ya hlophisitseng lenaneo ka jeno ke lesedi khatebe o ka ba kae kapa kae ke sentse ke re atamela lenaneo lena le o fuparelletse tsa bohlokwa ka jeno ke dinka jalo ho the show Malaizing boy a tsamale KG ka khisho sebudi etsa bonete ba hore o tlo una tefelo ke lenaneo la mathemalodi ka jeno me etsa bonete ba hore o ithute ho etsa ntho engwe le engwe ha holo mosebetsi o etse ka boitelo o etse ka lerato me o tla bona hore o tla tswella pele wena mabine motle hopola hlebo ka mosoba hao bo diatleng tsa hao re konkele pina yona e tla ka Judith Siphuma le Tshepile ma